Pai manciang balok bersama orang Jawa di KRT. Patur bos. Mudah-mudahan hari ini dapat balok agak 5 kilo, 5 kali 6, 300. Ha, sinan kali-kalinyo ngaia, bos. Ikuti langkah kami. Sip. Oke, guys, ini lubangnya, guys. Hai, strike. Kecil nih. Kecil, guys. Oke, guys. Ulang ya, balok, guys. Bagaimana berhasil, ya, sorry ya. Iya. Alah, Tur. Sama. Ladiang lah, dah salaknyo dah. Jan dipason. Mana mason itu? Tak main kau ijang aku, ha. Bes, sudah langsung, Dek. Piang, Dek. Lah agak jarang, kan. Di keuangan tadi. Tapi 20.000 dia rasanya, tibo dia kira orang. Ini masih. Nak diang kukuk. Langsung aja kukuk. Langsung lah. Kelapa muda, guys. Lagi masuk, lagi masuk iko. Wah, wah. Loh. Dia langsung lah. Dah, deh. Dua. Adik follower ni masih kurang. Ketading nah. Iyo, sudah eh. Aduh. Ndak banyak lah. Alah. Warna ada ni yo. Kuniang, kuniang ndak pakai dah. Biru, silver, silver kalam, silver tarang. Lai di rumah. Beko lah. Paralu kini tu. Deh. Kuniang, biru, silver tarang, silver tarang. Eh, silver kalam, ciek. Gulu, gulu. Abek dulu, Dek. Iyo. Kelapa muda. Tiak sia? Manandeh di pulau. Manandeh di pulau. Komen tu payah, ang kan jadi pak. Tiak lain dak dah. Ni nak tu. Iyo. Bako kah? Singgah dah di, singgah dah bingkai cegih ko. Tu dah sampai meramu kan ah. Caliak lah. Tu dah meramu cinta. Kami meramu cinta tadi lah. Muka baju juga dia. Sik ah dah. Masih lagi terus kah? YouTube. Marang lah. Ah, DJ. Marang lah. Itu lah apa? monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel, a penny for his bullet and a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel. All around the mulberry bush, the monkey chased the